3 choses qui blessent émotionnellement un chien. Que tu le fasses exprès ou non, arrête de faire ces 3 choses, pour son bien. D'abord, ne te moque jamais de lui lorsqu'il est apeuré. C'est parfois amusant de voir un chien apeuré face à quelque chose de totalement inoffensif, mais il faut savoir que c'est très blessant pour lui. Si quelque chose te terrorise et que ton entourage rit de toi au lieu de te rassurer, tu te sentirais incompris et vulnérable. C'est exactement ce que ressent ton chien lorsque tu te moques de lui pendant ses angoisses. Ensuite, ne pas lui laisser le temps de renifler pendant les promenades peut sembler anodin, mais c'est un réel besoin très important pour lui. Sentir les odeurs, découvrir son environnement, lire les messages laissés par d'autres chiens, tout cela fait partie de son univers. Tirer sur sa laisse en permanence ou raccourcir systématiquement ce moment d'exploration, c'est comme si quelqu'un t'empêchait de regarder ta série favorite. Enfin, la 3e chose est vraiment douloureuse pour lui, alors évite vraiment de le faire. Les chiens sont des animaux sociaux qui cherchent la proximité et l'attention de leur humain. Les ignorer à répétition ou leur refuser les caresses et les moments de complicité dont ils ont besoin peut engendrer un sentiment de rejet très douloureux pour lui. Tu savais ?